ahi, tia gel ahile. Oh, tuni tabang ahile. Angailu alungset ding, aloi agol jong dimset ding. Nu le pa te jouse jong neipo nan uvin, kapu ajangkhai. Chuteng le aloi apai ho, sopi samdang jouse neipo nan uvin, kapu ajangkhai. Kahinkhoa vang kachapa mel hi kasumil lou ding ahitai. Kachapa thu nei kasumil lou ding ahitai. Nam ngailu hin, TTS a um lai hin, classmate ho toh room sunga hin, jan khovah a kihou jiu ahi. Chulai a chu Reserve Forest thu hung gin lai hin, phai sunga jong, ipi ti ding ham, naoson nat kipan tabang hoi hitan na. Meitei hon eimi ho hi musit na tah in neiuva hi, avet le, aponat val uva imu thei lou ahi. TTS student ho chu, eimi ho chu, mun khat na, room khat na ikisukhom uva, jan khovah deh deh a hi, nam thu kihou lim uva, aponat u ima la lo thei ji lou. Tujan jong kei imu uve, kaloi ho toh kakihou khovah a kei uve ti. Nam ngailu mong mong hin, gam ngailu, nam ngailu mong mong hin. Ama line hilou ahi. Tuni a mi tamten gel le, thingnoi a gapang a hitia hung thi jeng ti jong kagel le, kaphun aman, kajah a cha vale, kalhase vale. Ahivanga, ama hi, adah sasa pang ahi, kasopite ho, kanop lou ahi kei jong. Phone eibol a, boi, kangai nom poi, chuvang chu kati le. Hello, gal lai hija gal kikap thotho a sei sei u le, gal sunga chomkhat beh kipang jong le ipi, tha khat khat hi chu me ati. Ahivang kakigel lha thei lou, apa jong kigel lha thei lou. Ama jong nom va lou ahi. Tuni a hitia hung kibol vang ahi. Anom a gapang ahipoi e. Akijol jol ahipoi e. Nam angailut jeh ahi ama jong. Ana jao kha ahi. Chomkhat chu gal dou thotho kit jeh ahi pang jong le mipi kho ama ti a galut ahi. Dei um lou tah in hitabang a. Achunga na kitong tai. Tuni nikho a kachapa chunga khut lha jouse Jesu min in kangaidam e. Pathen a huhhingna loupi tah kimudoh hen. Kachapa koma jong boi, Pathen koma ngaidam ana thum pen kati e. Pathen koma huhhingna kimudoh chu, chuchu kei a dinga kangaidamna sangpen ahi ti kaseidoh nom e. Koima chu chunga phulana lungthim jong kanei pouve. Kalha vang asei. Ajeh chu kachapa hi adah sasa. Kei jong kanom lou sasa pang ahi jeh in kalha se. Ahivanga, Pathen koma ngaidam kape, ngaidam kathum peh uve, katao peh uve, ti kaga phondoh nom e. Nei ngailut nau, kakipah behseh e. Hibang gentheina thoh uva gunoi meinoi a nahui. Pathen in nachung cheh uva phatthei bohna nape tauhen o, keima phat tan tan.